mamy jedzenie. Chodzimy z kąta w kąt. Chcemy coś zrobić, ale widzimy tylko, że jesteśmy bezradne. Już jeść nie możemy i nawet nie myślimy o jedzeniu. Wiesz, nadaliśmy się. Wszystko czujemy jednakowo. Nie wiem, czy z inną kobietą mógłbym tak pracować. Powróciliśmy do zwykłej pracy. Mąż uczyć. A ja do mojej krówki, kurek, trzeba chleb ubić. Parę bochenków, by go nigdy nie zabrakło, broń Boże. Bo nasza gromadka spora, a jeszcze codziennie z drogi przychodzi kilku głodnych mężczyzn. Trzeba chleb ubić. Trzeba chleb ubić. Parę kilka bochenków, by go nigdy nie zabrakło. Trzeba chleb ubić. Trzeba chleb ubić. Kilka bochenków. Trzeba. Mamusiu, dziś idę zameldować się do wojska. Chcę okazać, że mam dość sił, by móc służyć i wytrwać.
otoczysz największą chwałą! Czym masz zwyciężać? Walką w uborze! Kto cię w niej wesprze? Bóg i Boże! Zaczęli się garnąć wszyscy. Inteligencja, ziemianie, robotnicy i chłopi. Cała Polska do niej należała. Tu wspaniała. Pierwszego sierpnia w całej Warszawie się rozpoczęła okrutna draka. Po jednej stronie stali Germańcy, po drugiej stronie chłopaki z AK. Dochodzić swej racji. Przez to wszystko, co w śmierci żołnierskiej jest święte. Nie ma różnic klasowych pod darmem, Zielonym. Żaden przydział społeczny nas więcej nie dzieli. Więc chrońmy tę równość. Gdy światła zapłoną, niech się nikt naszych cieniów dzielić nie ośmieli. Nie legendą, lecz pracą i powszednim chlebem. Trzeba głodnych nasycić i uczyć ich synów. Aby złoto pszeniczne szumiało pod niebem. By więcej było zboża niż liści warzywa. Budujcie nową Polskę. Szanujcie jej imię. Trzeba tak ją umocnić wiarą i miłością, aby kresu dobiegły wędrówki pielgrzymie. By nikt snu nie zakłócał popróchniałym kościom. A gdy dzieci zapomną, że mieszkały w schronach, że widziały dni straszne, ponure i krwawe, niechaj tylko jedno pamiętają o nas, żeśmy padli za wolność, aby była prawda.